Yang mesti kita ingat, dalam hidup ini tujuan kita tidak lain. Tujuan kita diciptakan oleh Allah Ta'ala hanya untuk mengabdi kepada Allah sebenarnya. Adapun cari makan, jak keunoe jak keudeh sesuai profesi masing-masing, nyan hanya sekedar untuk ngisi minyak. Meunyoe bak surah ureuëng teumari, boh minyeuk. Jadi bék gabuek ngon boh-boh minyeuk rhot seupôt. Tujuan teumari. Gadoh boh minyeuk. Hah? Taitong-itong teuk lam hari-hari tanyoe, dari phon tamudeb ka balek sampai trok uroe nyoe, soe le aktivitas boh minyeuk ngon teumari? Meunyoe le boh minyeuk nyan ka laloe ngon alat. Walaupun sigoe-goe memang payah tapeule, karena adak pih le watée bak tamita kadang meurumpok di. Dan tu tajak peugah meunyoe beuet sijeuem, mita raseuki pih sijeuem. Ha, mungken cit. Kan? Sebagian ureuëng payah keureuja sika uroe lé baru seb geupajoh sijeuem. Meunan lah kira-kira. Berarti, enti takalkulasi, bék sampai le teuboh umu bak hal-hal yang sebagai alat. Nyan sangat bodoh manusia. Pakon lôn peugah meunan? Karena udeb tanyoe nyoe selalu lé syaitan nyoe diyue hindari kon bak ibadat beutôi. Ladôm bak seumayang iyue, bak tahajud ipugoe. Karena syaitan ka iteupeue, tanyoe gohlom beutôi. Horot iéleumé teuh gohlom seb. Nyang paleng bahaya lom, mungken meunyoe iéleumé fikah lagée lôn peugah-peugah bak ceuramah. Teuh-teuh amal nyang tapeubuet nyan ka jeuet ka meumada. Hana payah malém that. Tapi ada amal hati yang belum selesai. Tapi tanyoe tapike ka beres. Tapike dah lah peue buet that-that. Nyang inan ka membuat tanyoe taabaikan pengajian. Tapike peue lah sifeuet 20. Padahai sifeuet 20 nyoe hana meudum cit tau. Ha? Walaupun sifeuet 20 begitu. Ya, hana jeulaih lom. Yang paling dikhawatirkan ketika tauhid teuh hana paih, maté teuh ata bunoe. Hana seulamat iman. Sebab beunabi-nabi pih paling dikhawatirkan nyan. Masa tanyoe hana yo teuh ata nyan. Dan hanya dengan ilmu yang bisa menyelamatkan orang. Maka geupeugah nyang paleng yo keu Allah orang berilmu. Hah? Nyan nyang paleng yo keu Allah. Karena peue Allah ka geuturi. Pakon bunoe lam cerita nyang lôn peugah lumpoe geutanyong bak Nabi nyang paleng yo keu su'ul khatimah nabi-nabi? Karena bunoe? Karena nyan ka pasti orang berilmu. Pakon man yo ka geutusoe Allah. Lagée tamsilan, yang paling takut kepada penyakit itu dokter sebenarnya. Nyan dokter tapi rukok tanyoe ideh jih inoe sapu-sapu asap nyoe. Ka meunan? Karena mereka tahu cara kerja penyakit, cara kerja bakteri. Itanyoe tapajoh bu dak bunoe le tamat makluh pajoh juboh hana peue-peue. Tapi dokter nyan trok bak tingkat jaroe nyang gleh tangieng secara lahé iteupeue nyoe na bakteri. Berarti semakin kenal penyakit, semakin takut kepada penyakit. Semakin kenal Allah, kita semakin takut kepada Allah. Maka gohlom gét taturi Allah, gohlom gét taturi teuh-teuh desya, hana yo teuh, meutapike teuh. Alah, peue tabeuet lom, ka lheueh tabeuet baroesa. Dan ilmu yang terpenting sebenarnya ilmu yang membawa takut kepada Allah. Nyan geupeugah lam kitab Hikam. Terserah kitab apa. Hah? Peue Sairus Salikin, barang kapeue judul. Yang jelas, semakin lama ngaji, semakin takut kepada Allah. Semakin takut sakratul maut yang su'ul khatimah. Semakin takut, semakin hari, semakin buruk. Makin yo teuh. Beutôi, thon baroe jih lagée nyan. Thon nyoe pih lagée nyan. Nyan ka yo teuh. Meunyoe gohlom yo tanyan nyan na peuluang bahaya. Baroe jih lagée nyan. Thon nyoe lagée nyan. Ka 5 thon lalu, tanyoe lagée nyan cit mantong. Seumayang gét sot cit mantong, takwa mantong lagée sot, yo keu Allah pih lagée sot. Meunyoe mantong lagée sot, berarti dia orang yang terkutuk menurut hadis. Ya, karena tidak ada perubahan antara tahun kemarin dengan tahun ini. Meunyoe nyan cit hana yo, seulok keudroe teuh, peue tabeuet mat. Ha? Ya, paling tidak dengan na beuet-beuet meunoe, tanyoe takut Allah, takut dosa, walaupun roh lé sigoe-goe, tapi takut semakin takut. Ya, dengan demikian kita bisa selamat di dunia dan di akhirat. Dan ketahuilah, tempat surga di dunia nyan keuh nyoe. Sabab Nabi peugah, "Iza marartum bi riyadil jannah farta'u," wahai Nabi. Apabila kamu melewati kebun surga, singgahlah. Tanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pat ilée keubon syeuruga i donya?" Geujaweueb lé Nabi, "Teumpat-teumpat majeulis zikir." Peue maksud majeulis zikir? Teumpat geuseubut Allah, geuseubut halal, geuseubut haram, geupeugah huköm agama. Nyan keuh taman syeuruga. Beurati, soe beurangkasoe nyang kleuet keu taman syeuruga, ék mungken taman syeuruga keudeh. Taman syeuruga inoe lé hana galak teuh. Nyang gura alam lam syeuruga teungeut. Enteuk teungoh peuet, teungeut, nyan ka teungeut lam syeuruga. Ya, berarti latih diri dulu untuk suka taman surga di dunia, agar kita cocok untuk penghuni syurga di akhirat. Karena penghuni syurga nyan cocok-cocok cit jih. Sigoe-goe teuh hana cocok, hana cocok tamong ju. Bah hana cocok tamong, di donya laju geupeumeri. Cit harôh piôh bak beuet. Ha, walaupun teuh tangieng ureueng hana beuet, bèk lé brok zat teuh. Nanti bah tangieng ureueng hana beuet, nyan tan keuneuk ateueh syeuruga, bèk lé meunan. Ha? Ha, nyan ka brok até lom. Ha. Berarti lôn sang meunyoe lôn cok keu inti nyang peureulèe that taingat, walaupun meunyoe taneuk bri motivasi panyang, yang jelas hari-hari semakin dekat dengan kematian, karena hari kemarin itu bukan hari ini. Jih ka terlewatkan. Dan terus tanyoe lagèe ka takueh kubu ikeue, kuburan di depan, sementara langkah kaki kita semakin hari semakin dekat, silangkah, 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 si semakin tahu. Karena kita dalam keadaan terus berjalan, teman. Tajak laju-laju, siuroe sidetik jak laju-laju. Ka pasti semakin toe ngon kuburan. Bèk pede ngon hana sakét. Bah tacék kadang-kadang kolesterol masih bagus, asam urat masih lumayan, betul kan? Jantong teugolom peue-peue, thang-thang mantong panyang umu. Sabab tapike tanyoe maté meucéh ngon sakét. Ladôm kok gèt sehat, maté ngon becak hana lampu dum. Ha, geupike sehat hana maté-maté pum ngon becak hana lampu, ka maté. Yang jelas maté nyoe toe dan na hadis Malik Mawöt diak saweue tanyoe dalam sehari semalam 360 kali. Malik nyang trép nyawöng nyan. Siuroe simalam geujak saweue tanyoe 360 goe. Kon geujak saweue geujak jeungeuk keu pulai. Geujak tanyong bak Allah, "Ya Allah, ka jeuet?" Man ci bayangkan sehari semalam 360 kali geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ka jeuet?" Berarti dalam siminèt padub goe. "Ya Allah, ka jeuet lé?" Allah meunyoe gohlom troh, peugah gohlom. "Ya Allah, ka jeuet?" Gohlom. Nyan teungoh sakét lagèe nyan, teungoh sehat lagèe nyan. Berarti tanyoe kan laloe keudroe teuh. Padahai ka padub goe ka geutanyong, "Ka jeuet, ka jeuet?" Hah? Ya, dengan taingat keunan thang, sesibuk apapun pasti kita luangkan waktu, paling tidak, 3 minggu na dua goe untuk menghidupkan hati. Walaupun hanjeuet keu ulama, hanjeuet keu ureueng malém, ka ya keu Allah, ya keu desya, semakin hari semakin baik, atau semakin sebulan semakin bagus, atau semakin setahun gèt aju-aju, nyan ka nyoe ureueng husnul khatimah. Karena su'ul khatimah ngon husnul khatimah, watèe maté hana teungoh tanda biasa jih. Ha, walaupun tanda na, tapi sulit. Nyang jeuet tatanda keudroe teuh. Kehidupanku semakin hari semakin baik atau tidak lé? Keu agama tanyoe maken toe peue hana? Peue mantong standar, ka 5 thon nyoe standar geuh biasa mantong. Nyan hati-hati. Tapi meunyoe ka na perubahan, berarti semakin hari semakin mengkerucut kepada agama Allah dan akhirnya kita mati dalam keadaan baik. Baik lahé, baik batin. Maka payah tabeuet kitab untuk membersihkan rohani supaya bèk irasuki roh halus. Ya, bak lôn pike sang nyan ilèe sebagai motivasi agar tanyoe jeuet keu ureueng-ureueng nyang geucintai lé Allah, karena dak le that péng meukirai lôn sang hana, hana cap, hana manfaat. Ci tanyong jih bak ngon-ngon nyang ka le péng peue ka bahagia. Ha? Meunyoe ka bahagia nyan jeuet taikot, tapi meunyoe gohlom that hana peue tatarik that. Paling asai ka pas-pas keubutuhan mantong, bèk murat-marit that, asai ka kira-kira lumayan lah untuk tameudeb. Ha, beureh. Dan teutajak beuet mandum na rugoe, kecuali teutajak beuet 2 jeuem nyoe rugoe 2 miliar nyan nyoe. Man meunyoe taman syeuruga bunoe na meurumpok péng tanyoe bak takeureuja, kadang meutamah 200 leubeh hanjeuet, atau 2 juta hanjeuet. Man meurumpok taman syeuruga, padub péng jih. Ha? Ha, lôn kira lôn lagèe nyan, dan lôn dari phon baroe jih lôn beuet lagèe nyoe sabe-sabe aktivitas sang hana lom jra lôn. Bermakna, ya, maka seb bahagia teuh meunyoe ka berada di taman syeuruga. Nyoe cit nak mita bahagia pat laén na lagèe nyoe hana. Insya Allah akan bahagia. Lagèe bahagia di donya, enteuk akan bahagia lagèe bahagia di akhirat. Yang penting ciri-ciri ka rôh lé lam keulompok ureueng-ureueng tuntut ilmu. Paling tidak beuna 3 minggu dua goe. Pakon lagèe lôn peugah malam nyan, lhèe pat lôn peugah, Lhèe uroe meulheueng tatuntut ilmu, hati layu. Man meunyoe 3 minggu sigoe, ka maté. Ujong buet, sabe-sabe teutrok keunoe jak siram kayèe maté. Ujong buet Teungku Muhammad Tamtami lagèe geusiram tiang listrik rot seupôt. Hai timoh-timoh, ka maté rot seupôt, ka lheueh maté jak lom. Sehingga Teungku jih kheun ka maté, ka trok lom. Ha, paléng tidak, lé-lé bacut, siram lom. Ha. Mampu lom na lam 3 minggu meulhèe goe, hai teumé lé. Insya Allah tumbuh, tumbuh dan subur. Akhirnya hati hidup. Watèe meunan kaya keu Allah, kaya keu desya. Aman, alhamdulillah.